Liit. Kaya to. Baby. Baby. Baby guys. Nakakuha tayo kasi ang liit sobrang. Sobrang liit. Uy, fish on. Fish on. Fish on guys. Fish on. Medyo malaki to. Ay, balo. Balo guys, balo. Swordfish. Swordfish. Hey! Lima. Guys, ito yung lima. Shit, sumabit ako guys. Lang. Ano ba yung ba't may sabitan din? Sabit ba o isda? Ay, isda nga! Isda! Huli tayo guys, nakasabit lang siya, wait lang. Hindi ko naramdaman. One spot snapper. One spot snapper tayo guys. Ayan o. Hey. Galing. Ayun, fish on. Fish on. Fish on guys. Maliit din to. Sana hindi makawala. Fish on. Hey. Uy. Tinawaan lang siya. Wait lang, baka makawalpas. Hey. Yeah. Ganun ulit. One spot snapper. Nawala na yung isda natin. Saan na yun? Ayan.